Turabaramukije cyane bene data bakunzi b'ikiganiro igitondo gishasha amahoro y'Imana niyo tubipfurije no kuranirwa mu buzima bwanyu bwa misi yose. Ndabaha ikaze muri kino kiganiro igitondo gishasha cy'uno munsi musanzwe mutunganizwa mu programme gashikirizwa na jewe Jean Imana irambona. Hafise ijambo ngomba ko dusangira muri uno mwanya dufise w'ijambo navuga ngo ni ijambo ryo mu gatondo muri no kuri kiganiro cyitwa igitondo gishasha. N'amajambo dusoma mu gitabo c'amazaburi zaburi 118 tukaba tugiye gusoma imirongo ibiri umurongo w'umunani n'umurongo w'icenda tuyavugane ko gatoya hanyuma tuje dusenga Imana tugerageza Imana. Gusomera no majambo avuga ngo kugira Uhoraho ubuhungiro kuri n'ikimazi kuruta kwizigira abantu. Kugira Uhoraho ubuhungiro kuri n'ikimazi kuruta kwizigira abahambaye. Imana yacu nihimbazo tuyasubiremwa no majambo birashoboka yuko tudahava kumbura tuguma tuyasubiramwo. Avuga ngo kugira Uhoraho ubuhungiro kuri n'ikimazi kuruta kwizigira abantu. Kugira Uhoraho ubuhungiro kuri n'ikimazi kuruta kwizigira abahambaye. Imana yacu nihimbazwe. Nano majambo tubonye dusomye muri kino gitabo c'amazaburi. Aya mazaburi ni indirimbo zagiye ziririmbwa n'Abisirayeli, novuga ngo ihanga ry'Imana kuko tusanzwe tubizi ihanga Imana yatoranije ikayisumbisha ayandi mahanga, bizananye kure cane turavye kuva kera. Mu by'ukuri intumbero y'Imana ntiyari yuko ituranya ihanga rimwe ikareka ayandi. Intumbero y'Imana ntiyari yuko Imana ikundwakaza bamwe hanyuma abandi nabo ntibakundwa kare. Ariko mugabo aho icaha kimaze kwinjirira mw'isi, icaha kimaze kwinjira mw'isi vyabaye ngombwa yuko iciza n'ikibi biba ampaharere, bibaho bibangabanganye, bibaho novuga ngo bihanganye. Biba ngombwa yuko iciza kibaho mw'isi, abantu beza babaho mw'isi, kandi biba ngombwa yuko ikibi kibaho mw'isi n'abantu babi babaho mw'isi, kubera icaha cari kimaze kwinjira mw'isi, kimaze kwinjira no mu bantu. Abantu ba mbere bagacumbaho n'amateka maremare tudahava tuzamwe. Rero izi ndirimbo zaririmbwe n'Abisirayeli, ubwoko bw'Imana, ihanga ry'Imana. Ni indirimbo baririmba mu bihe bitandukanye by'ubuzima bwabo bwa misi yose. Turamaze kuza turashishamo tukabivuga mu biganiro byagiye birengana, ntitwobigaruka ko cyane, ariko mugabo ni indirimbo bibonekana hamwe baziririmba nk'isengesho babwira Imana ibyo bayigomba ko. Mbere ngo baraziririmba izindi nazo bakaziririmba bariko bagenda mu minsi mikuru i Yerusalemu yahora iba gatatu mu mwaka. Ico gihe bakagenda bararirimba indirimbo bashimira Imana ivy'Imana yabakoreye, mugabo kandi ngo bakagenda bararirimba indirimbo basenga Imana bayisaba n'ivyo biyipfuza yuko ibakorera. Rero zari indirimbo zaririmbwe. Aha twari kuvuga ngo rero iyi ni indirimbo y'118. Imana yacu nihimbazwe. Muri ino ndirimbo rero y'118 mu nkundire mvuge gutyo, tubonye amajambo atubwira ngo kwizigira Uhoraho kuri n'ikimazi kuruta kwizigira abantu. Aciyongeraho kandi ngo kwizigira Uhoraho kuri n'ikimazi kuruta kwizigira abahambaye. Mu buzima bwacu bwa misi yose turabaho dufise abo twizera, cyane twabayeho dufise abo twizera, ugasanga hari ikibazo y'igifise uvuga ngo iki ndazi naka arakinkemurira, ukumva wizera naka, ukumva wishimiye naka yuko kino kibazo aza kugikemura. Ibyo rero ni ukwizigira umwana w'umuntu. Ariko mugabo kandi twabayeho tubona babandi twari twizeye, canke nawe wabayeho ubona babandi wari wizeye hagera igihe bagahinduka, kuko umwana w'umuntu yamara umwana w'umuntu. Umwana w'umuntu arahinduka, kandi umwana w'umuntu nahatona ahinduka. Haragera igihe nawe akarengerwa, ugasanga hageze igihe tuvuga ngo mwisamamagara umwe wese asame rwiwe. Tugasanga hageze igihe bavuga ngo
umuntu wese yuguruye iwe buba bukeye, aho usanga umengo umwe wese afise ivyiwe ariko arahangana navyo, afise ibibazo bimuraba ariko arahangana navyo. Imana yacu nidutabare. Harabayeho ibihe kumbure ubona yuko nakumwituye umengo uri kuramugora, umengo yonezerwa nuko muvugana ibindi, ariko ntumubwire ikibazo kimusaba kugufasha, kuko nawe kumbure aramaze kurambirwa n'icyo amaze kugufasha kumbure, kuko umwana w'umuntu araruha, canke nawe ntiyarambiwe, aracagukunda, aracakubabaye, aracakwitwararitsa, ariko mugabo muri ino minsi afise ibibazo vy'umurengera, natabikubwira ni kubera wewe ataco womufasha, ni kubera wewe ubushobozi bukufise nta nyishu wotorera ibibazo vyiwe. Rero wewe kubera yuko azi ko wewe imitwaro afise irengeye iyo wewe wokwikorera, ntiyirirwa arabikubwira. Rero wewe wamwitura kuko umwizigiye, kuko wamuhereje kw'ivyizigiro vyawe, ubayeho uzi ngo naka kino kibazo arakinkemurira, wamwitura ukabona yiciye amatwi canke aravye hirya arakwihojeje, akuravye utwuninga, ugaca wibaza ngo uyu muntu asigaye anyanka, yarahindutse. Uratubona abantu kumbure baca bibagira n'ivyo wabakoreye, bagaca bavuga yamuhe, bakavuga n'ibindi, no kugutuka akaba yogutuka, akaba yonakwararaza. Imana yacu nidutabare. Rero iri jambo ritubwiye ngo yemwe mw'abantu muriko murakurikirana no majambo, yemwe mw'abantu muriko murumviriza ino ndirimbo, nkaho umengo umuntu wabishize muri sene yo kwiyumvira uyu muririmbyi ariko araririmba yashize nk'umwete, kandi yumva ko ari konvenki ko ubutumwa ariko aratransmita ari ubutumwa budasanzwe, abo ariko arabubwira bakwiye kubwumva, bakabushira ku muzirikanye, bakabushira ku mutima, bakabwirabisha ko bakabugira ubutumwa bwabo. Araririmba avuga ngo rero kwizigira Uhoraho kuri n'ikimazi kuruta kwizigira abantu. Kwizigira Uhoraho mu byo maze kubona, mu byo maze kwiga ko, mu byo mbona mu buzima nabonye naciyemo, kwizigira Uhoraho gufise ikimazi kinini kuruta mbere no kwizigira abahambaye. Imana yacu nihimbazwe. Aha mvuze ngo kwizigira kubera iki? Ntushobora guhungira ku muntu utamufise kw'ivyizigiro. Umuntu utamwizeye ntushobora kumuhungira ko. Imana yacu nihimbazwe. Ahari mbere ngaha muri Zaburi 125 havuga ngo abizigiye Uhoraho bameze nk'umusozi Siyoni udashobora kunyiganyizwa, ariko wamushimangiye gushitsa ibihe byose. Imana yacu nihimbazwe. Rero yavuze ngo kugira Uhoraho ubuhungiro, Uhoraho kuba womuhindura akakubera ubuhungiro igihe cyose usagirijwe, ugaca umuhungirako, igihe cyose utewe n'ibibazo ugaca umuhungirako. Uhoraho kumufata ukamuhindura kando de place, Uhoraho kumufata ukamuhindura inkambi y'impunzi, Uhoraho kumufata ukamuhindura igisagara c'ubuhungiro igihe cyose ari ibiguteye ucuhungira kuri we. Ico kintu ngo kirafise ikimazi kininiya. Kugira Uhoraho ubuhungiro gufise ikimazi kinini kuruta kwizigira abana b'abantu, kuruta gufata ivyizigiro vyawe ukabihereza mu bana b'abantu. Imana yacu nidutabare. Bene data bakunzi ba kino kiganiro igitondo gishasha cy'uno munsi, narigeze kwizigira umwana w'umuntu. Uwo muntu ico gihe nari niga mu w'icumi, nari mu bihe bitoroshe by'ubuzima bwa kahise naciyemwo. Uyu mwaka w'ishure hari mu kirero turahura n'aburani batamakaye mfise atabikoresho, hanyuma ico gihangurira amakaye yose akwiye nkeneye. Ico gihe rero ampaye amahera ndagura amakaye, ndanezerwa,
numva noneho kw'Imana impaye umuntu azohora ngurira amakaye. Hanyuma rero mu mwaka ukurikira wa muntu asubira ndamurondera kuko yari umuntu wo mu muryango, nawe atari imiryango ya hafi cyane, mugabo ari umuntu wo mu muryango kumva yari mubyaranye, muca muvyumva. Rero uyo muntu umwaka ukurikira subira nyine kugirane kuvuga ati aha rero ndazi iki kibazo aragikemura, Imana yacu ntidutabare. Kumbe wa mwaka uheze yagikemura, ni Imana yamukoresheje, yabaye igikoresho c'Imana, yabaye inzira Imana icishijemwo inyishu yanje y'umutwaro w'ibikoresho by'ishuri. Ariko uyu mwaka rero subiye kumurondera byaragoranye, novuga ngo mu yandi majambo yarankinyakaja, ariko mugabo natahuye neza ko atari we. Natahuye yuko umuntu iyo agize ico agufasha, iyo agize ico aguha, iyo agize ico akora, aba akoreshejwe n'Imana. Ikindi gihe nimwahura ukabona umenya kuravye nk'aho atakuzi, umenye ngo manda yiwe wari ujya munsi nyene, yari iriya ncuro nyene. Ariko uyu munsi Imana yateguye izindi nzira, ntiwiyumvire ngo niwe azokwama akoreshwa kugira ngo utabarwe kuri ico kibazo. Imana yacu nidutabare bene data bakunzi ba kino kiganiro igitondo gishasha c'uno munsi. Sinzi rero ubuzima umazemo iminsi, sinzi intambara uri kuragwana nazo, sinzi ibihe kumbure bigumye uri kurahura navyo, ugasanga kumbure wewe ubuhungiro bwawe ububona mu bana b'abantu, ububona mu bahambaye. Kumbure mu muryango wawe hariho ababa muri Amerika, hariho ababa mu za Buraya, hariho ababa muri za Australia n'ahandi, za kumbure mu bihugu bikomakomeye za Aziya n'ahandi, bafise amafaranga b'abakire batunze. Hanyuma wewe ukaba wumva umengo ibibazo vyawe byose nibo wizigiye, nibo ushize ku mutima, ukaba ubona umengo nibo bazobikemura. Birashoboka none kumbure kurundi ruhande naho ugasanga warabizeye, wabagize ubuhungiro ariko ntibyakunze. Birashoboka yuko bimaze iminsi bidacamwo kubera yuko abo wizeye, abo wagize ubuhungiro ari abana b'abantu. Ariko nzabona kukubwira ngo kugira Uhoraho ubuhungiro niko gufise ikimazi kininiya cane kuruta kwizigira umwana w'umuntu. Muri ino minsi aho hanze hari ubutumwa novuga ngo bwankanisha abantu, ubabwira yuko umuntu atakigenda, umuntu ari umuntu ari barahemuka gusa, ari barahemana, ari bankunguka, umuntu ni ntigacika, umuntu n'inziga idahera, umuntu ni mubi. Bumva ugasanga n'ubutumwa bukwankisha abantu, bukwereka yuko abantu atari ikintu na kimwe bokumarira. Ariko mugabo sibwo butumwa nkuzaniye ubutumwa buvuga ngo kubizigira nibyo birashoboka, kandi birashobora kuba byocamwo, kuko Imana iba yahisemo gukoresha abantu, kuko Imana mu kuguhezagira ikoresha abantu nyene, ica mu bantu, ntibikoroka bivuye mu kirere nk'abantu. Ariko mugabo nzabona kukubwira ngo abantu Imana idaciye, Imana itahabaye, Imana atari ibigizemo uruhara, umuntu we ubwiwe yonanigwa, yorambigwa canke ntiyogushirako n'umutima. Ariko kugira Uhoraho ubuhungiro, igihe cyose ugize ibibazo ugahungira kuhoraho, akaba ari bugira ubuhungiro, kugira Uhoraho ubuhungiro kuri n'ikimazi bene data, kuruta kwizigira abantu b'abantu, kuruta kwizigira abahambaye. Hari umuririmbyi yaririmbye avuga ngo kwizigira Imana bene data narabonye ntibitetereza, kwizigira Imana ntibimaramaza, kwizigira Imana biracamwo. Imana yacu nihimbazwe. Bene data bakunzi ba kino kiganiro igitondo gishasha cy'uno munsi, nano majambo rero nari mfise. Ushobora kuba umaze iminsi wagize ubuhungiro abana b'abantu ariko bikaba byanse. Nagomba kukubwira ko ngaha mw'isi turabona ama-ambasade akomeye, nko ngaha mu gihugu cacu no mu bindi bihugu turazi ama-ambasade ingene asumbasumanya imbaraga. Turazi nk'uwohungira muri ambasade ya Amerika
yoba afise ivyizigiro yuko umwasi wiwe adashobora gupfa kuza kumutora hovyo bamutwara uko yigombeye. Ariko mugabo kandi ngaha mw'isi twarabonye, twama tubona kandi tuzokwama tubona abahungira ku bana b'abantu nkabo, abagira ubuhungiro abana b'abantu nkabo, hanyuma babandi bagizwe ubuhungiro ahubwo akaba aribo bahindukira bakagutanga kuri babandi wita ngo n'abansi bawe. Bikwitwa kumengo wewe ufise abo uriko urahunga mudahuza mutumvikana kuri bino, ukumva umengo uraronse ubuhungiro ukaba wohungira canke hariya, ariko babandi wagize ubuhungiro hakagera igihe bagahindukira ahubwo akaba aribo bagutanga amaso mu yandi kuri babandi wita abansi bawe wahunze. Kuko ubuhungiro bwo mw'isi ni mw'isi nyene, ariko Imana uyigize ubuhungiro uzobona yuko kwizigira no kuyigira ubuhungiro bidatetereza. Ni Imana itananirwa, abantu barahinduka, ariko Imana ntihinduka. Ijambo ryo rimbwira ngo Yesu Kristo ko yarari ejo n'uyu munsi niko ari kandi niko azokwama, ibihe bitazoshira. Mbega nawe ntiwoba uruhijwe n'ivyo umaze iminsi ucamwo unigana navyo, ugasanga aho wizeye kuhava uronka inyishu hose biranse? Birashoboka yuko aho umaze iminsi uronderera atariho, birashoboka yuko aho umaze iminsi uhungiye atariho, birashoboka yuko ubuhungiro umazemo iminsi atari bwo buhungiro wari ukwiye guhungiramwo. Wari ukwiye kugira Uhoraho ubuhungiro kugira ngo bibone kugenda neza. None rero ndabona kukubwira ngo ukwiye kugira Uhoraho ubuhungiro kuruta uko uhungira ku mwana w'umuntu. Kuko umuntu arananirwa, umuntu arahinduka, umuntu araguhinduka. Hariho ni muri ibyo avuga ngo umugabo yo guhinduka n'umugore akaguhinduka, nabo wabyaye imbere bakaguhinduka, ngo ariko Yesu wewe ntahinduka, yamara umwizigiro. None nano majambo kuvuga menshi siko kuyamara, kandi gushimika kwanje siko kutuma ubyumva ngo bino bintu byinjiye mu mutima wawe bibe bizima, ariko ubushobozi buva ku Mana nibwo bubasha gufata no majambo bukayashiramwo imbaraga, maze akaba y'ubushobozi kandi akaba mazima mu mutima wawe, maze ukumva yuko ukwiye kwizera. None rero Imana nyina amahoro ikugirire neza. Hanyuma rero ico Imana igomba yuko nimba umaze iminsi wizigiye abantu gusa, wishimiye abantu ari buhereje ku mutima gusa, igomba yuko wikosora. Kuko birashoboka yuko icatumye ibyo urimwo, ibyo uriko uracamwo bidakunda, bidacamwo, ko ari kubera Imana wayikuye ku nganje, Imana wayikuye ku ntebe yayo y'ubumana mu bugingo bwawe, hanyuma ukimika umwana w'umuntu. Hanyuma Imana rero imaze kwimwa ijambo ku bibazo byawe, Imana igaca yirabira hirya ikarindira yuko uzosubira kwigira ubuhungiro, kuko cage wowe urigira ubuhungiro byarakunze. Mugabo ubonye rimwe kabiri gatatu bitaciyemwo, ushabibaza yuko Imana kumbure yahindutse, ivy'Imana ari ivy'Imana nyene bitagicamwo. Imana igomba yuko usubira kuyishira ku kibanza cayo ikwiriye, c'uko atayindi Imana iri ihwanye nayo, c'uko atawundi muntu n'umwe yokubera ubuhungiro kurutayo. Hanyuma nayo ica isubira rero ikore ibimenyetso n'ibitangaza mu bugingo bwawe, maze ikubere inyishu muri byose na hose. Nano majambo rero n'abahigwe abantu bagira Uhoraho ubuhungiro, kuko kugira Uhoraho ubuhungiro kuzobarutira kwizigira abantu no kwizigira abahambaye, kuko n'abahambaye babaho ariko baraheregwa kandi barahinduka, barananirwa. Hariho ibibazo badafitiye inyishu. Mbere umuririmbyi we yaririmbye avuga ngo abantu bashakira ibisubizo, bashakira inyishu mu bakomeye b'iyi si, ariko ngo mugabo nabo bifashe ku matama, nabo barajorewe, nabo hariho ibyo badafitiye inyishu. Acarangiza avuga ngo ariko Yesu wewe niwe abaruta. Imana yacu nihimbazwe. Rero Yesu araruta ubundi buhungiro bwose. Uhoraho
niwe buhungiro buruta ubundi buhungiro bwose umaze iminsi uhungiyemwo, kuko naho wabuhungiyemwo vya bibazo vyagusanzeyo bigukubitirayo bikugirira nabi hariya nyina. Ariko mugabo niwagira Yesu buhungiro, niwagira Uhoraho buhungiro, ivyo bibazo ntibizogusanga indani muri bwa buhungiro aribwo Uhoraho ngo biguhondagurireyo, ahubwo Uhoraho azokubera ubuhungiro usumba ubundi buhungiro bwose. Dusenga Imana naho ubutaha mu kiganiro igitondo gishasha cy'ubutaha. Mwami Yesu, tugushimiye cyane ku bw'ano majambo twumvise. Turumvise ko kukubwira ubuhungiro kuruta kwizigira abantu, kuruta kwizigira abakomeye, ko kukugira ubuhungiro ari cyo kintu cya mbere twagukwiye kwitwararika. Ngo n'umuntu wese yumvise ano majambo agasanga yarasigaye yishimiye akabahambaye abana b'abantu, kandi akaba abonye yuko kuva bizigiriye bitakunde bitaciye, mukaba yemeye kuvuga ngo Mana mbabarira, wiza kw'imbabazi, nifuza kwemerwa nawe, nifuza yuko ndakugira ubuhungiro, nawe umbere ubuhungiro. Umuntu n'umuguze kw'imbabazi umusubize mu ruhongore rw'abana bawe ukunda cyane, nawe ushishikare kumubera ubuhungiro ku munsi w'amagorwa n'ibyago n'ingorane n'intambara ariko aracamwo. Mu izina ryawe gera Kristo Yesu, no kusabye tubyize kugiye kubikora. Amen.